tgkha tgkotor ngai kochogoi phaimani a bunika banrok bai phaibai adi bangasini ang tisa tongo tangka jagao arom laimani watui mani bwswk nainiki abo chabai liya tai bwswk ke mane bipoto bo tongkha baksa ke birman bo wngkha hingke tgkha bisi kok sali ang tgkotor ni aromani tgkha ang a mui songnai bono sini kisa ke songoi chasinai kesab sabo a thokjak ko seri tonmani hingke tusu norom hingke tau bono ang thok mane serjak hingke bono thok rok hingke bwtui rok hingke serjak hingke ba bono tabo khichoni rok bai sinai ta be khichoni rok mani pore kutuk hingke kasi masala roi gari sinai hingke tabo ki ko songoi tongo ang kare khaksa koroi aboi khaksa romjani koroi hingke ani mui mung khai ko bagir bai ke nanani bai babuni hingke bagir man pore ko pun murugoi tongo ang ko pun ayang lam haising rigoi tongo buni maisa hingke ba siro bo waro aboni bagai ang onek no bijing tongo tabo samung bai leya tai ko hingke haino hai next day tabo hingke babo basmati mai chana hane paidumani ko hingke songoi chalainai hingke mangso paidubajak mangso amdurbai chalainai hingke ba ang nai tongo ta tamke songnai first time songna bringi hingke ang mono thaske waisano kosle sui bono tabo ang degori dong ke degori mani bore hingke bono ang boksai renai ta thabo hingke o tabo bebak rbai ang boksai rekha hama boksai rekha hingke ang apur video khlaijak riya ga hingke mangsoi ko hontoni narakjak miya to phaimani hingke chong miya chaliya ga hingke tabo mono aundro khlaioi mai bai ke chasinai abo mai motom jat hingke to aigi masa o hepano asuk dini pore hingke tini haino hai chong chagonai hingke tabo ani mui rok thok rok rwbai se tabo ke ang bwtui sinai hingke oro ang mui mangso hontoli tonmani omono ang tesa gulugoi rwnai ta hingke oro mosla rok tongo ta hingke iko ang waisa eklogi no thok rwi rwo kunang piyaj sigang ya ta hingke thok gisa rwoi bebak no rwoi kol rwoi hontoloi ko tui rwoi rwo ta ang chamti ke songo ta onduro singke bang so mamui rok songna ringe hingke finally ani mamui munka iko miya ni muya bwtui tai mangsa ondro tai mai basmati mai ke ang sarmuchungmani ang live khaimani to youtube lb khaimase tamjani ang first time ro khaina ringebla hingse rwmase tamjani vlog kalai thangka ruimya yang thangka hingke sorry nakalchano norokhan dokhana ase comment rok khalai ko samani tangi phono gyane haibano ang rwsemaliya tangi jen ang rwnani khub chesta khaikya ani hai ang khlai mane phaipini ang lb o norok nai tongdi ani vlog no chaya okay hambai।